Атӑл лешӗнче Чӑваш Республикинчи чи ватӑ археологи палӑкӗнче шырав иртет. 8000 ҫул каялла кунта мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн наука ӗҫченӗсем тата педуниверситет студенчӗсем тӗпчеҫҫӗ. Пӗрремӗш курсанах хӑранӑччӗ, кун пек йывӑр ӗҫ пулать тесе. Но кайран хӑнӑхса ҫитен те уже интереслӗ пулма пуҫлать, хов хутшӑнма пуҫлан. Питӗ интереслӗ ку ӗҫ. Тата хутшӑнма хатӗр эс ҫакӑн пек? О, кун пек ӗҫпе эп хатӗр кашни ҫул участвовать тума. Вот каллех тупатӑп. Ҫакӑн пек майӗпен кашни сие илмелле, унтан тата хӑйӑра ала витӗр кӑлармалла. Ӑсчахсемшӗн ку палӑкри кашни экспонат хаклӑ. Тимлӗ пулмалла, чӑтӑмлӑ, кирлӗ япаласене сиктерсе хӑварас мар тесе. Чӑн кирлӗ япаласем. Чӑн кирлӗ япаласем вӗсем кунта пысӑках мар, ытлашши. Вӗсем вӗтӗ. Питӗ тимлӗ пулмалла. Ку ҫурт мезолит тапхӑрӗнчи, Раҫҫейре вӑл вӑхӑтра чи лайӑх сыхланса юлнӑ палӑк. Пин-пин ҫул каялла пӑра пула мамонтсемпе носорогсем вилнӗ. Чӗр чунсен тата ҫынсен урӑхла пурӑнма хӑнӑхмалла пулнӑ. Шӑпах пӗрремӗш сунарҫӑсемпе пулӑҫсем пурӑннӑ вырӑн ку. Ку палӑксене Атӑл леш айккинче 20 ҫул каяллах тупнӑ. Чул, бронза тапхӑрӗнчи тата вӑтам ӗмӗрсенчи 30 палӑк кунта. 97-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут шырав йӗркеленӗ. Халӗ унӑн чи авалхи пайӗ патне ҫитнӗ. Пӗр эрне хушшинче эпир нумай япаласем тупрӑмӑр. Вӗсем нумайӑшӗ чултан тунӑ. Вӗсем усӑ курнӑ пулӑ тытнӑ чухне, йывӑҫ каснӑ чухне тата ытти ӗҫре те усӑ курнӑ авалхи япаласем. Ун чухне ҫынсем бронза та, тимӗр те пӗлмен, тӑм чӳлмексем те пулман вӗсен. Вӗсем хӑйсен япаласене йывӑҫран, чултан тунӑ. Педагогика университечӗн истори факультечӗн студенчӗсем кунта практика тухаҫҫӗ. Кашни ачашӑн хӑй тупнӑ экспонат чи хакли. Ӑсчахсем вара вӗсем пурте пӗрле ҫеҫ вӑл вӑхӑтри пурнӑҫ пирки тулли ӳкерчӗк тума пулӑшаҫҫӗ теҫҫӗ. Экспедици тепӗр эрне пырӗ. Унтан студентсем каникула кайӗҫ. Ӑсчахсем вара тӗпчев ӗҫӗсем ҫырма ларӗҫ. Ҫапла майпа пин-пин ҫул каяллахи пурнӑҫа тата кӑшт уҫӑмлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.